Kalaallit Danmarkimi ilinniareerlutik nunatsinnut utinngitsoortartut aqqusaagarpassuaqartartoq ippassaq KNR-imi nalunaarusiaq una aallaavigalugu sammivarput. Aporfiillu ilagisinnaasarpaat oqaatsit. Naja Nathanielsenili danskisut oqaluttuunini aporfiginagu nunatsinnut uterpoq. Una nalunaarusiaq naapertorlugu kalaallit, danskit, affarmillu kalaaliullutik danskiullutillu misigisimasut akornanni kinaassusermut aporaassuteqarneq pissutaaqataanerpaanut ilaavoq. Ukiullu qulit ingerlaneranni Danmarkimiiginnartartut 33 procentiusut atuarneqarsinnaalluni. Altså, det er jo en personlig beslutning, men jeg synes... Naja Nathanielsenili Danmarkimi ilinniareerluni meeraqarfinilu 2003-mi nunatsinnut uterput. Der var aldrig tvivl. Angerlarluta sulinissarput qularutiginngisaannarparput. Nunagaarpummi taamaammat pissusissamisoorpoq. Kalaallit danskisuinnaq oqaasillit amerlasuut assigalugit Naja Nathanielsen tusagiasaarneqartarpoq. Det er for med jævne mellemrum. Kalaallisut oqallorlunera pissutigalugu oqarfigineqakulasarpunga qanoq kalaaliutigisutut imminut isiginersunga. Ilaanni tuikka kivilaaginnartarpakka, ilaanni aliasuutigisarpara, ilaannilu kamattarlunga. Apeqqutaalluinnarpoq kina qanorlu oqarnersoq. Inuusuttullu Danmarkimi ilinniareerlutik nunatsinnut angerlarnissaminnut nalornisut ilaatigut nunatsinni immikkoortitaasarneq aporfigisarmassuk Naja Nathanielsenip paasisinnaavaa. Taamaattorli ilinniagallit uteqqinnissaat kajumissaarutigaa. Det vil være så værdsat. Nuannaarutaangaassagaluarpoq atorfissaqarteqaagummi. Taamaammat amerlanerpaat angerlartarnissaat neriuutigaara. Kalaaliuneq danskiunerluunniit pillugit oqallittuarneq tusarsaagaluaqisoq ulluinnarni inituallaarneq ajortoq Nathanielsen oqarpoq. Men jeg ville håbe, at folk gav det en chance. Kalaallit angerlarnissartik periarfissaqartissagaat neriuutigaara. Oqallinneq tusagassiuutitigut aamma oqallinnermi initugaluarpoq. Ulluinnarnili malunnanngilaq. Fylder det ikke i hverdagslivet? Kalaaliussuserlu pillugit oqallinnerit sakkortusinnaasarput. Taamaammat inuiaqatigiinni ikinnerussuteqartut soorlu sulisut, nunani allaneersut, inuillu kalaallisut oqalussinnaanngitsut pillugit oqallinnerni suna pissuserissaarnerunersoq politikerit isummernissaannik nalunaarusiami uani kajumissaarutigineqarpoq. Oqallinnerimmi eqquinerluttarput. Nunaqavissut nunatsinni sulissapput. Oqaaseq taanna nunatta politikeriisa oqaatigiuarpaat. Skal man faktisk kæmpe rigtig hårdt. Kalaallinulli kalaallisut oqalussinnaanngitsunut ilaannut nakkarsaatitut tiguneqartarpoq. At det betyder, at der er rigtig mange dansktalende grønlændere, der bliver slået på. Oqarfigineqartuaannarput kalaaliulluartuunatik, inuttut akuerineqarnissaq amigaataavoq. Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiinnut tunniussassaqarluarput akuerineqarnissartillu amigaatigisarpaat. Kalaallillu ilinniagartuut kalaallisut oqalussinnaanngitsut ilai nunatsinnut uteraangamik sakkortunaarsisarput. Kalaallisut oqalussinnaannginnerat pillugu aporaassutaasarmat. De opgiver kampen. Aporaatikatallutik tunniutiinnartarput, tikkuartorneqartarneq nuannerneq ajorpoq. Ajattugaasutut misigisimasarneq, inuiaqatigiinniit ajattugaaneq. Taamaattoqartillugulu oqartarput, taamaaliorusunngilanga, taava aallartarput. Så det gider jeg ikke mere, og så rejser man. Og den diskussion har været her i 30 år, 40 år. Hvorfor? Inuiaqatigiinni ikinnerussuteqartut soorlu kalaallisut oqalussinnaanngitsut pillugit politikkip inuiaqatigiillu iluani oqallinnermi suna pissuserissaarnerunersoq politikerit isummernissaannik nalunaarusiami kajumissaarutigineqarpoq. Hvis vi bliver ved med at skille folk ad og sige, jamen du er ikke grønlandsktalende, så er du ikke rigtig grønlænder. Inuit immikkoortittuarutsigit ima oqartuarluta, kalaallisut oqalussinnaannginnavit kalaaliunngilatit. Taava nunatta avataaniit sulisussanik tikisitsiuaannassaagut. Namminersorlutik Oqartussani kommuniniluunniit atorfinittussanik. Pissutigalugu maani nunatsinni perorsakkagut immikkoortikkatsigit. Lars Emil Johansen tamassa. Oqaatsit ajornartorsiutaasarneri nutaajuva? Nutaajoqqissaanngilaq. Kisianni ukiuni kingullerni soorlu annertusiartortut kalaalleqatigiit akornanni oqaatsitta oqaluuserineqartarnera ilai oqallorissut ilai oqallulluttut ilai kalaallisut qallunaatullu akuerisattut oqallittut immitsinnut uparuartuuttorujussuanngorsimavagut oqaluttaaseq pillugu. Aamma taanna isumaqarpunga inissaqartariaqartoq kisianni imatuunngitsoq. Oqallorikkuit aatsaat atorneqarsinnaasut. Imaluunniit kalaallisut oqalussinnaavoq aatsaat atorneqarsinnaasut. Tikilluaqqusaariaqarpugut kalaaleqatigut Danmarkimi ilinniarpata imaluunniit maani Ilisimatusarfimmi ilinniarpata imaluunniit niuernermi ilinniarfimmi ilinniarpata allaniluunniit ilinniarfissuarmi allaniluunniit ilinniarpata tikilluaqqusaariaqarpugut. Tassami oqaatsit pingaartorujussuupput aap kisianni taakku kisimik pingaaruteqanngillat. Isumaqarpunga sulisut ilinniarsimasut kalaallisut oqalussinnaakkaluartut kalaaliusut, Kalaallit Nunatsinni pissutsit ilisimannittut, aamma nunatsinni misigissusillit taakkua tikilluaqqunissaat pingaartorujussuusoq. Lars Emil Johansen, inuiaqatigiinni ikinnerussuteqartut pillugit oqallinnermi suna pissuserisaanerunersoq politikerit isummernissaannut nalunaarusiami kajumissaarutigineqarpoq. Tamanna pisariaqarpa? Siullermik oqaatigissavara nalunaarusiaq taanna suli pisortatigoortumik saqqummiunneqarsimanngimmat oqaaseqarfigisinnaanngilara. Kisianni isuma taanna aap pisariaqarpoq pissuserissaarnissarput, immitsinnut kalaaleqatigiit akornatsinni pissutsigut oqimaalutartariaqarpugut maannakkut ingerlaqqinnitsinni aammalu inunnut allanut, inuiannut allanut nunatsinniittunut tikilluaqqusinerulluta inussiarnernerulluta. Allaat oqarsinnaavugut ila kalaalerpalunnerunngilaq inussiarniinneq. Qanoq iliortoqarsinnaava? Kalaalerpalunneruvoq inussiarnerneq. Tassa immitsinnut taamatut sungiusartariaqarpugut. Kalaaliulluarummaguit taava inoqatinnut allamiugaluarpata nunaqqatigigaluarukkit, nunaqqatiginngikkaluarukkilluunniit inussiarnerfigikkit. Tassa taanna kalaaliussutsiminngaanniit sorlaqarpoq. Uanimi oqallinneq paasisinnaaviuk? Tassami paasisinnaavara sunaanersoq oqaatigineqarpat, una oqaatigineqarpat kalaallisut oqalussinnaanngitsut kalaaleqatigut uparuartorneqartartut. Taanna qaangerniarneqarsinnaavoq, periarfissinneqarsinnaapput kalaaleqatigut kalaallisut puigorsimasut, imaluunniit oqarluttunngorsimasut ilinniarnissaminut periarfissinneqarsinnaapput sungiusarnissaq. Kisianni pingaarnerpaavoq ataatsimoornissarput, suleqatigiinnissarput, ataatsimoorluta nunarput, nunatta piorsarnissaa. Lars Emil Johansen, qujan.